Assalamu alaikum. Mor nam Rukiyane Mangalar, mor zamair nam Cah Alom. Toi ami cédire WLR ottu thiañ hái mor beça bañza félai de aijja 1 mac 1 din óiye. Toi mui tuáñra musolman bái aindóre, tuáñra molisa mane zin zin dhoóñr dhoóñr asé híinoré homot diya. Toi aijja mui ami cédire mor beça aijja loi zai hailla mui ami cédire góror mazé giyóm. Zaiyóre mui hoódde, "Ó bodda, mor beça bái hoçé giyé, tui ekká tuaci así né?" Engge gorór. Hoçé zaibo, táibo. Hén hoiyé, hén hoiyóre mui hoódde, "Tái tui ki hoçé, mor ekká hóbor hoósi né?" Engge gorór. Sinta no goris, Allattú maggói, aññí hóbor faiyí tor beçaré aní diyum. Hén hoiyé. Hoóñtte aní dibi, rator 12 baze aní diyum. Hén hoiyé, "Te rator 12 baze aní dile cúkuriya, alhamdulillah," hén gorí mui górot giyóm goi. Górot zaiyóre baade rator 12 baze mui ratte górot mazé boi táikkam, hétukkúnor mazé beça no aiyé. No aiyóre binné uri guzoitte guzoitte tar foddin amottú giyóm. Giyóm ar hoódde 3 din baade aibó. Hén hoiyé. 3 din baade aibó, hén gorí 3 din baade giyóm, 3 din baade amottú giyóm. "Ó bodda, tui mor beça kiyólla aní no dor, mor beça hoçé, mor ekká hók hotá gán hoósi né?" Hén zeto hoiyóm, hoódde tor beça 5 din baade aibó, aññí hoódde fatala muruktú aní diyum. Aññí zodi ítare aní di no faillé longile hoódde no beraiyum, tui añáre centar loi baijjós. Hén hoiyé. Hén hoiyóre tui híte aní dibo buli mui acá acá boi táikkam. Aijja 1 mac 1 din ói zar goidde, tarfore híte more hoódde, "Toi aññí tor beçaré aññí goijjí de no, WLR loi goráiye de." Te aññí hoóidde, "Ó bái, WLR goráiye ba WLR loi, Mangalar mazé ettór tuñí uggúa zimmadar táki, ettór uggúa alem manúic táki, ettór uggúa amir táki, toi WLR loi goráile tuáñr garar duattú, tuáñr átottú manúic loi zargói de, tuñí baade oinno maincé goró néki? Héndilla tuñí Alikimor nam besi goró, tuñí kén ettór ham gorór?" Hén zeto hoiyóm, hoódde, "Aññí no gorí hoóidde né, te tui no gorí gesi né, tuñí no goillé tuáñttú hoói fara foribó. Te ze lukaiyé taráre tuáñttú dómki di fara, giya gorí fara, niyalai aní diya foribó," hén hoiyóm. Hén hoiyóre, "Aní diyum, aní diyum, sinta no goris. Toré aññí faliyum. Añáttu kiyólla 500 di táile toré diyum. Aññí toré hóros zahar loi diyum." Hén hoiyóm, hoódde, "Mui hóros zahar kittúm? Mor beça bá hoçé, more ekká dor tui dahá dis na." Hén hoilé, "Mor beça honó tabbe goijjé né?" Hoódde, "No goré tabbe." Te tabbe no goríle honó yar age honó reked tulle né? Hoódde, "No tulóm." Yar age honó mor beça honó sasi de né? No dom. Hoódde, mui hoódde, "Yar age honó mor beça honó ebbar dibar honó hoiyós né tui?" Hoódde, "No hom." Híte tabbe no gorí, hítare hoódde ki hoiyum mui? Te tabbe no goríle mor beça hoçé ze more hoósi na. Hén hoiyóre, hoódde, "Aññí hoódde fatala muruktú aní diyum, tui sinta no goris, Allattú maggói, beci gorí Allattú maggói." Hén hoiyóre rati dine mui biyale buli, ratta buli, mosolla boro fori táikkam. Te mui hoómodde, "Bodda, tui de more tuai aní no dibi. Remi bilar mazé dhoóñr dhoóñr moloi manúic ókkol asé, hín mor mouwáin lage. Te mor mouwáin dóra tomar zaher, mui foddé asé diri mor beça báikke hoçé fusali somboi." Hén hoilé, "No zais, aññí tuai aní diyum, tottú kiyólla tua fore. Honikka loi no matis, honikkare kessú no hois. Bec hotá matile tor for holla zaiboi." Hén hoó. Hén hoiyóre mor fua Alikimor mazé asé. Te mor fuattú fara táa fore, Loincúri táa fore. Te tai giya tattú zottor mazé giya jinis asé, mor fua bare honikka loi zaiyóre bafore lukai félai, lukai félai buli mui dore maincóre no fúno. No fúno, mui raimmo no asé sailé asé no de, ar honikka loitto sailé more loitto no de, no zais honikka. Aññí aní diyum. Hén hoó. Hén hoite hoite aijja 1 mac 1 din óiye. 1 mac 1 din óiye ar hédin no hoómodde mui, "Tui de more honókka dá gorí no dili, mor beça ore de tuáñra duniyaittú fúrai félai falla. Mor beça zehón mazé 8-10 lak thiañ asé. Thiañgún loiyóre more mobail wale, din wale de." Hén hoilé hoódde hín hoódde no dibo. Kiyólla hín kiyólla no dito? Hén ki mui thiañ yó 25 lak diyóm hítare. Hebbe diyóm ar híte hoódde, mui hoódde tui mottú edin thiañ yó loiyós. Hén hoiyóm. Hén hoiyóm ar hoódde, "Aní dim hoómodde noi, aní dim hoómodde noi," hén hoó. Hén hoiyóre ar uggúa giya 8 din muúlla loiyóre hotá hoór, ge wala lairi, madulla loi muúlla loiyóre hotá hoór, héçe more saá gorí de hotá fúnai. Ite hoódde, ite hoódde kotol no za, híba kotol keéngori goríbo, benodicé manúic uggúa hén gorí ite hoódde, kotol féla no zaite añára toré thiañ diyum, kotol gorí féla, hén hoó. Hén hoór ite hoódde, more hoódde hín fúnis, tui nize mai ták, no matis, hén gorí mobail loi saá gorí de, gaa targán hára de. Hén hoór more hín fúnai. Hín fúnai, ó bazi, mor beça bazi mari félaibo falla, hén gorí foódde, ator dóri ar mottú homor. Ar mottú homor de, híte hoódde, tui hoódde nize mari ták, tui hoódde sinta no goris. Aññí thík táile tor beçare hoódde honikka hoódde mari félai no faribó. Aññí hoódde hámaka aní diyum. Hén hoilé híte ami sáfi sáffa tar hotá beggúlla sole buli hoór. Farar mazé, te taré dóille faibi hén hoór, te yabara te aní dibo, tabbe no buli hoór. Ar tabbe óile mor beçare fúrai féla, hén hoiyóm. Hén hoór hoódde tabbe no, híte hoódde tabbe no, híte hoódde tabbe goijjé de hoódde nái. Hén hoó, te faijjé hoódde híte tabbe goijjé de nái. Ettór ham kán óibo hén hoó. Hén hoilé mui yabala engori fot asé dóri engilla gorí mor beçare maijjóm de, mor beçare no di. No di no fore hédin more hoódde, tui hoódde giya gor. Te hén hé híte hoódde, more Uailolai goráiye de, hénke Basir Zalaiyóre, giya Madulale goráiye de. Hén hé more kedda record de hén hoiyé. Tuáñra zedin híbare dhahaiyó, hédina. Hén zeto te mor góre dhahainore record maggé. Mor góror mazé dimotte giyé híte record goríbolla. Te mui hoómodde mui record no diyum. Tui thiañ dile buli, thiañ diyé tore, tui mor beçare lukai no eri faitti de, mor beçare zane fúrai feli fare niki? Hén hé mui hítare record no dom, mui record no diyum, mottú beça aijjó asé fán lage. Hén hé mui record no dom, mui bole hítare record diyum. Te record no diyé baade tuáñra hé dhahaiyó buli hoór, dhahaiyór ar farar zimmadar 8-10 zone zaiyóre íba tabbe no, hén hoi aiccé buli. Hén hoi aiccé híte more 3 din, mui hoóde há, iya zomor hoóde házir na, daiyén. Hén hoi. Te hén hoiyóre ar mui házir na loi zaibo buli te aijjóm. Ar din hoiyé de, hoóde giya, mui goijjóm de no, hítare hone hone kotol goijjé, mui tore híyan hoóde daháim. Hén hoiyé, hén hoiyóre hone hone hén kemera, hoóde folana Madulla, hoóde Basijja, hoóde Zait Alimma, ziba niki tuáñra fisóttu uggúa, iya uggúa, zimmadar diba buli hoór híba iya, Zait Alimma, Moloi Zait Alam. Híte baade ar uggúa muúnlua. Te baade hoóde Amir eriya, hítara sairzone, sairzon fañszone mor beçáware héndilla gorí añza felaiyé. Añza felanor foreyó, mui hoómodde, aijjó hoómodde hítare, mor beçáwa kaní de, mor beçáwa de héddur nodicú no falla, hoóde tabbe no biçí, héen hoó, tabbe no, héen hoó mazé, hailla hédin naiye hoómodde, mui hoómodde bodda, mor beçáwa no aibó, falla, héen hoó, aibó, aibó, nizam mari zak, sinta no goris, Allattú magis. Héen hoó híte more dónki diya mazé aijjó táigiyói. Toi mui tuáñrare cúndor dhoóñr dhoóñr moloi ókkol moloi. Toi híyar baade more híte tor beçáre hone hone gorá bái de, saáiya héen gorí more tar górot dhahailoi zai, manúic úno dahái, honno honno uggúa Madulla, Muúlla, baade Moloi Zait Alom, Basijja. Toi mui tará dháke zaiyóre hoóm boi mor beçáre tará buzí falla héen goillé, híin no goris, aññí tuai aní dim. Héen hoó, héen hoó hoiyóre híte, mui hono aijja hono, en hoómodde no, mor beçáwa asé né nái, híyan somodde mui tuáñrattú. Tuáñra mor beçáwa tákile mui zindigi Allar rastar mazé mui tuáñrare ebba bola laháre de felaiyum. Ar mor beçáwa loi bana mui eskual hotá hoi faillor, beça asé enke mui eskual hotá hoi faillor, mor beçáwar ekkán foto faillor, mui tar beça hono no lage. Mui fujja aile mai dasi, mai kuzi, duk gorí ore háim. Te mui tuáñrattú hé duk somon na, hoillar bazi ókkol. Te córiyote zendilla insáf aiyé, héndilla tuáñra more insáf fán bisar gán gorí soó. Te tuáñrattú faisala zendilla aiyé, héndilla. Aijja hono mui hono tare, tare mari félai hén hono homodde no. Te aijja mor beçáware gorí félaile foisa háiyore, ar din ar zone goitte no dhoraibo. Duniyagán musolman bái endor, maa boin endor, izzot sóni bela buli gorédde hoilé híte izzot no sóni. Ar din biyale hoódde híte more, raite biyale niyoli faribi né? Hén hoiyé. Hén hoiyóre mui hoódde ói, niyoli farim. Mui beça aníbo buli táijjom, niyoli farim hén hoiyóm. Baade mui hoódde hone hone, hoódde mui hálka ga. Hén hoiyóre, "Ó ma, tui kiyá añáre hálka ga di?" Hén hoiyóre hoódde, mui hoódde tuáñr gaar duara táiccom ma. Hén hoiyóre mui lain niyai feli, batti cítan loi, mela dhoóñr uore cítan loi, fuain beggún mazóttu, saidá uttú di, mazóttu mui neçi ore fuain dór hoódde nizam mari táko. Añár húri hoódde nizam mari táko. Ek fúta raitor ebbar mui unguc no fafan gorí, nizam mari sokku uore táikkam. Fuain hainto no dom. Híte more héndilla héndilla dóñr ókkol lagai, mui beça aní ulta ari ai hén hoiyóm. Hoiyóm híte pete mor gañçor duare giyé buli. Gañçor duare giyé mui lait tain niyai ore nizam mari. Mui bole aró bole hítare bole fuzuli fuke no dekó hán gorí bole golaitum. Fuzuli fuke no dekó hán gorí hítare bole niyalai ditum. Mui de kiyólla? Hén hé marar. Hóde ende homot diri. Mui de kiyá ende kiyólla habor añí tore beça aní ulta ari raite hoiyé de. Hén hé marar. Tóile hóde mui giya, mui hóde tar gañçor duare aiccóm. Hén hér mui héddur mobile tobail bon gorí, ar tar loi hotá no hom. Toi ar ekkán, zibá niki tuáñra ehón Mangala zimmadar goittó hoór, Moloi Zait Alom. Toi híba WR beseyó, te WR ham goréyo. Te yá bala, ibár baf háiyo, ibár añáttu fuaindór bafore Cálomore háñze baade, tattú hodún giyé fatta sára, Basijjattu hodún giyé fatta sára. Age na, Cálome no dóra diyé, fálna dóra diyé, héndilla gorí hítara bonnai gorí, elzam lagaiyóre, beçawar engorí añza felaiyé. Riya hon añza, Mangala mazé hodún hodún hítarattú militariye, fulice há felaiyé, manúic dui ekzon Bangladecor mazé ziyól háçer, hákimilla tará hoóde hítara uwá. Te hítara yá hín hone gorér? Yá bala tuáñra zibá niki zimmadar banai dito hoór, híba itattúnare baribó. Tuáñrar bisar motafek tuáñra uggúa gommikká manúic sai, amir uggúa sai, moloi sáb ók, amir sáb ók, honó uggúa sai gommikká uggúa mane zimmadar do, híbare noiddo. Noiddo di kiyólla híte ek lombor mazé híba yá Ali Ahmed asé de, Zait Alom hoóde híba, híba yá asé zimmadar óite hoóde híba yá. Yá híba yé, híba yé ek lombor mazé amir Cobbir loire híta loire goijjé de mamalagan, mor beçawar mamalagan. Toi yabala hítara zendilla gorí goittó sar, hítare zimma gán ekkán noiddo. Uggúa gom manúic, moli sáb sai, amir sáb sai, giya añára endilla besara maiyafuain, tuáñ hottá ze fuain loiyóre, giya gorib manúic, goribor mazé nai, ettár mazé duniyar mazé añára nai, Allaye añáráre goijjé dé, Allattú fosón laiggé dé goijjé dé. Toi hendilla maiyafuaindor beçain zodi ítara endilla gorí besara gorí feli fare, toi tará baza bazi diyóre yó mari felile, giya noni ekkán gorí toral dile mari felile, baade gom manúic uggúare tiañ háile hendilla gorí felaile, te ar musolman bóinaindor, musolman báiyaindor izzot fóilibolla ítara duniyar mazé aiccé hoddúr noni. Ítara zodi izzot fóili no farile, tará hendilla zodi boro boro ham ókkol gorí felaile, ar musolman báiyaindor izzot sóola foronné. Hétolla. Toi hétolla mui tuáñrar beggún hoiyóm, hoillar bazi ókkol, hoillar baf ókkol. Toi tuáñra insáf fán goríba buli beci acá goróm. Tuáñra more insáf fán zodi gorí no do tákile, Allaye kiyamotor maçor mazé ódode moli sáb ókkol zibá zibá dhoóñr dhoóñr asé, hítarar uottú asé duwa, híba híbare dóribo. Yián bekosúri maa bála. Mor beça bái duniyar mazé tabbí goitté buli mui dilor buzá faittúm. Toi zodi hoitó tor beça tabbí goijjé dé mui goijjóm dé. Hén zodi hoitó hoillar bazi ókkol mui mor beça bái no tuaitúm. Híte duniyar mazé beci dhoóñr ham gorí felaiyé. Mor gura gura fuain yián, mor zer fuain, mottú beggún zer fuain. More cúndor ite dónki di diyóre, more beça ete din tuaitó no de dé. Mui zai mone zai mui fuzale mui fele more aito no di, ite saikel loi sita sin, giya hoçé zati, hon kela namati sin gori uggúa manúic loi more ite. Diyór hotá hoitó no de, tor fuare mari felim ge, dónki lagai, mottú uggúa fua asé, mo fuare buli ítara híte bóle mari felibo, mor fuar holla zaibo buli ite hoó de. Hén kela ali kin hoile beggún uggúa dor lage. Hén hoire mui tuáñrare bisar no diyum, ya mui bisar gán gorí diyum na, diyum na mui tuáñrare. Tuáñra Allar waste, Allaré sai, mor fuain sai, more bisar gán ki cúndor gorí, Allaré sai gorí de, ar zodi no farile, no goríle, Allaye goríbo diri mor beci miyanda Allaré di felaiyum. Toi tuáñrare fúnai somot duwa. Dor damar asé, mor hotá bordac no óiye de duniyar mazé endilla fare niki? Ettór ami sab óiye buli hoór ite. Eén ham kán goille hén kán mui dilor buzá no farom de. Tán Allah buli mui tuáñrare diyum diya bisar. Assalamu alaikum.